Ini ang Veritas Legaspi, Radyo Asin TV, katiwala sa katotohanan. Welcome sa Sabado Nights with Father Vlad. Sarong banginin pag-inistoryahan, manungod sa buhay kan mga pali, mga madre, asin ordinaryong mga tao, uyang unyan. Si Father Vlad kan Society of Our Lady of the Most Holy Trinity, ngunyan na Sabado Night. Diyos maray na banggi po sa Indogabos mga tugang. Ako si Father Vladimir Echalas kan Society of Our Lady of the Most Holy Trinity. As in, welcome po sa pilot episode kan Sabado Nights with Father Vlad. Mga katiwala, na pag-ulayan po kan management kan Radio Veritas na magbalyo ako nin bagong programa hali sa Hello Father, pasiring digdi po sa Sabado Nights with Father Vlad. Kada Sabado, alas 7, sagod alas 8, ang banggi. Mga katiwala, ang episode ni po, very special sa Satuya Gabos. Tangon yan, idididikarta ang bangging ini na pag-uro-istoryahan ta, manungod kan pagkagadan kan satong namumuta na obispo, si Mamo Ping Sorra. Asin sa bangging ini, mabalik kita duman sa paki-istoryahan ko sa iya kan Oktubre, kan pig-interview ko siya duman sa Bethlehem, duman sa episode ko, sa pilot episode ko sa Hello Father. Ngunyan, ang pilot episode kan Sabado Nights with Father Vlad, i-feature tagilaray po si Mamo Ping Sorra. Tangani na dangugun tagiraray ang istorya niya. Mana po, although nakautad ko niyan si Mamo Ping, dyan po sa cathedral, dangugun ta po ang istorya niya, kang pilot episode ko duman sa Hello Father. Mana po, dangugun ta nangon yan si Mamo Ping. Diyos maray na hapon po sa Indogabos mga tugang. Ako po si Father Vladimir Echalas, kan Society of Our Lady of the Most Holy Trinity. Iyon po kita mo niya digdi sa Bethlehem Pastoral and Retreat Center digdi po sa Sugod, Bakakay, Albay. Tangani na kumusta to po ang satuyang duwang obispo, si Bishop Ping Sorra, asin si Bishop Liloy Piambao. Digdi po sila naka-star. Unya po sa Hello Father, sinda po ang pinakainotang i-feature sa satuyang programa. Kumusta unta po asin danguguntaan sa indang mga istorya? Ngayon po, Bishop Ping, grabe pagmahal mi na mahiling kagiraray kan sa mga tao po sa Bilog na Diocese ng Legazpi, madangog man ikang boses mo po sa radyo. Ngunyan. Kaya Bishop Ping, gusto rin po ikang kumustahon, asin buti po na madangog ang istorya mo na gusto mong ihira sa mga tao. So, kumusta ka po, Bishop Ping? Salamat, Father God. Salamat sa gabos mo na naghimate, naghinanyog, sa subaybay kayo sa mo yan, ikaning interview sa kuya mo yan. Ang kuta na, habok nang gayo magpara expose sa publiko, overexpose na ako kayo ito pang panahon. Kaya gusto ko sa kuta na, it'd be sa retirement place, and siguro magsurat-surat, just for you to read me without seeing me. Pero mo yan, nag-invade sa kuyang privacy ni Father Vlad. Kaya, paano ka? Dahil kumasayo man si Father Vlad ka, amigo kong marayin eh. Oo. Kaya, sapot mo yan, Father Vlad, kumustahan sa kuyang, sabi mo, pagka kamugtagan ko digdi? Well, sa Bethlehem, I think, this is the safest way or the safest place for quarantine. Di sa Bethlehem. Yeah, very safe kami digdi. At least, hirag ng Diyos, sagot mo niya kami sa Bishop Piambao, buhay pa man. And ako, naging 15 years na ako naging retirement. 15 years. Gusto ko manang tawan ka mo ng background kan sa itong simbahan, kaya itong panahon na dahil parang kita na mundan. Oo. Kaya po maaraman ta, ng klaseng simbahan ang nagdigdi sa tuya sa Bicolandia, na kami,
na kinanggo niya na padi kan simbahan. Kamuman, mga kabtang o miyembros na kan simbahan ng Iglesia Katolika, Iglesia Bicolandia. Uy, sabi ko mga ito, ang evolution ng inaapod na diocese. Kaya ito, ang Pilipinas, ang simbahan ng Pilipinas, halos under kita kang Mexico. Kaya so Mexico, Archdiocese of Mexico, duman, nagkaigwaning appointment ng Manila, gibo na Suffragan Diocese of Mexico. And that was in 1579. 1579. So Manila naging Suffragan Diocese kang Mexico. Ngunyan, so Manila man, after kunyan, siguro mga kunyan, 16 years. After 16 years, from 1579 to 1995, 1595 ba yan? 16 years yan. So Manila, ginigo naman na Archdiocese. Kung Archdiocese, dapat iba man siya ng Suffragan Diocese to Pigapod. Kaya, kan 1595, so Manila naging Archdiocese. As in, so mga dioceses na Suffragan Diocese ka Manila, 4. Primero, doon sa north, up north, ang pigiapod ng Nueva Segovia. Yan. 1595, ginibong Suffragan Diocese kang Manila. Then, kedua, Nueva Cáceres, ining Sanaga. Sa Bicol, 1595 manan, ginibo ba na Suffragan Diocese kang Manila. Then, Cebu, ginibo ba na Suffragan Diocese kang Manila, 1595. Then, Haro, sa Iloilo, kan 1595, ginibo ba. Kaya ning apat na ning diocese, yung enot na mga Suffragan Diocese kang Pilipinas, under kang Archdiocese of Manila. Ang Nueva Cáceres, ini ang sa tuyag ko kayo noon, ang Nueva Cáceres, 1595 to 1951, so Manila, so Cáceres, Nueva Cáceres, under Manila, naging ng Archdiocese na yung Cáceres na hilapod. Mga tugang hindi pong pag-istorya ni Bishop Ping Sorra, sarong magayunon na agi-agi kan sa tuyang simbahan na halip pa sa Mexico, tapos naging Suffragan Diocese ang Manila, kan Archdiocese of Mexico. Ngunyan po, pag-istorya ni Bishop Ping Sorra na hali sa apat na archdioceses na ini, ang sarap po kayan, iyo ang Nueva Cáceres sa Naga, na iyo po ngunyan ang archdiocese kang Cáceres sa Naga. Kaya ipadagos na po ang istorya ni Mamo Ping, ngunyan na po nayaon na kita sa punto na ang Cáceres naging archdiocese. 1951, namundag naman sa Diocese kan Legazpi, the Diocese kan Sorsogon, 1951. Oh. Then, 1968, Masbate. Oh. And then, duman na sa Diocese kan Legazpi, yan sa Birak, sa Catanduanes and Albay. Yan. Under Diocese of Legazpi, yan sa Albay and Catanduanes. Binulag sa Catanduanes na sa Albay na ginang Diocese of Dirat ka 1974. Yan. 1974. Siringman, ka 1974, binulag naman sa Daet sa Camarines Sur na ginaman na Diocese of Daet. Okay. So, nagkikitang kami mga padi na inordinan kedto, inordinan ako bako pang diocese ang Birat.
O upon separate dahil sa VLAD. Kaya, inordinan ako, di sa Legazpi, primero obispo kang Legazpi, si Bishop Ariola. Diyan mismo sa katedral. Oo. As in, bago ko yung inurinan, kaming mga taga Legazpi, dayo sa Legazpi, kay Baso Katanduanis pa ito, nag-adal sa seminaryo sa Naga. Saro-saro sa seminaryo ka ito. As in, sa mga seminaryo ka ito sa Pilipinas, ang nagpapadalagan sa mga Spanish Vincentian, pagapod ng mga Padres Paules. Kumusta man po tabi ang formasyon kay itong panahon sa seminaryo as compared po sa amin yan? Rayo na malay. Hindi po. Sabi ko nga kahit ito sa seminaryo sa Naga, under the Spanish Vincentian Fathers, was not recognized by the government, the Philippine government, under the Commonwealth pa ito, ano? Okay. Kaya, tahabo sa mga Spanish Vincentian na recognize kang civil government, pagkadiktahan niya kitagaan. So, mentality ka ito. Oo. Ayan. So, sisa mga professor Medoan, fresh from Spain, sa Spain, mga matitibay na mga professor. Pero, they could speak only Latin, Greek, Spanish, no English. Kami man, na minalaog seminaryo, sa elementary ka ito, walang English. Dahil pa ganyan Tagalog. Sa seminaryo man ka ito, dahil Tagalog. Seminaryo ka ito, ang languages, yung pinatawag, yung binang core subjects. Latin, well, of course, English and Spanish. Ang tulong yan. Kaya po, master mo yan. Kung mo sabutan, ang medium of instruction sa laog kang seminaryo, urong na sa philosophy, sa theology, na in Latin. All in Latin. Oo. Kaya pagtapos ko sa taon, 18 kami itong mga seminarista sa nag-second year, halos anatada 10 na sana. Kinarusta pa nung lagpakta. Teka, nasabutan, the medium of instruction was in Spanish, in Latin, and we could not speak Spanish yet well, neither Latin. So, Mamo Ping, ako mismo, grabe po, na-excite ako kang istorya mo. Tahali mamuga po ako sa Naga, doon ako nag-college. Magayon na ang istorya mo. Hindi pong pig-istorya mo, dahil niya makuha sa libro. Kaya first-hand experience from Mamo Ping Sorra, ining magayon na istorya agi-agi kan seminaryo ta sa Naga. As in, digdi ko po nahiling Mamo Ping ang difference kan so sa panahon din naman na 1980s, kay ito pong kapanahonan mo. Mga katiwala, ito pong nadangugtang asinahiling tang interview ko last October pa po ito, last year. Saro pong orgulyo asin kaugmahan ko na matawan ako asin kita kan oras ni Mamo Ping kan oras na ito. Mga katiwala na mumundo po kita, ta si Mamo Ping binayaan kita, midnight of January 21, nagmumundo ang bilog na Diocese kan Legazpi sa paghali kan sarong harigi kan satong simbahan. Mga katiwala, itong nahiling tang video, anhiling ko duman, si Mamo Ping sarong ama na nag-iistorya kung ano ang nasa puso niya sa satuyang mga aki niya. Although historical, pero nahiling ko duman na hali sa puso itong pag-iistorya niya sa satuya. Ang bangging ini, mag-iuristoryahan kita manungod kay Mamo Ping Sorra. Wala po kitang commercial. Pagkatapos kan saro pang video interview kay itong October, kung saan mamamati ita, asin mahihiling ta,
itong agi-agi niya bilang padi asin obispo. Pagkatapos po kayan, mapadagos sa tuyang programa digdi sa Sabado Nights with Father Vlad sa mensahe asin istorya sa tuya ni Bishop Bong Baylon. Kaya mana po, dadamugong tangon yan asin hilingon an video interview ko kay ito sa kadagusan kay Mamo Ping Sorra. So ngunyan po, mapadagos po si Mamo Ping kan istorya niya, manungod po kan sa iyang pagiging obispo sa simbahan. I was ordained 1956. So ngayon, 64 years na ako sa pagkapadi. And then, 45 years of that as bishop. Oo. 19 years sa Birat, diocese, sa Legazpi 12 years, plus 15 mo yan, sa gusto yan, buhay pa man ako. Kaya 45 years lang ako sa pagka-obispo. So, sa hinaloy-haloy na yan ng panahon sa pagkapadi, pagka-obispo, I would say na I'm very thankful to God and to my fellow priests here and to the people na was given the opportunity talaga to minister my priestly charism na tinausap ko ni Dios na iwaras sa inda. Kaya maugma ako sa kuyang pagkapadi. 1992, nagadan si Bishop Sorra. As I said, he was my classmate, no? But he was really sickly because diabetic yun eh. So I was transferred 1993. Oo. Yeah. 1993 I was here. And all I did was to continue what was being managed or administered ng mga institution. I just continued. And pastoral programs, thank goodness na. And at the same time, I brought over also some of our pastoral programs sa Birat. Or mga sa youth encounter. Kaduman mong pinunan, youth encounter. And then, I was then also the CPCP chairman kan youth. Oo. Fully welcome background kung ano. So, ang ginipo ko ito, I offered the youth encounter program kang Birat, and when I was still in Birat, to the diocese, to all the dioceses, to all the man, this is the first ko niya, pag-abot sa Legazpi, yung pinaprimero, datlan, primero kong pinagibo. Ano? Then gayo kami dakulang place na pigatiripunan, so chancery lang. Oh. And then, kung mga retreats, nakaabot kami sa Tayabas, sa Tagaytay, sabi ko, na hindi pwede ah. So, ultimo sa Eriga, sabi ko, this will be the last. Pag 1994 ito, yun ito, punang ko na yun. 1994, punang ko na. So, and 1 year's time, matapos yun eh. Pero, kunyan, staggered lang. Phase 1, gawa na dyan yung dormitory, gawa na dyan yung chapel, all. Phase 2 naman hindi, sabi ko yung phase 3. Yan pinaka-huli ko. Phase 3 ko. Kaya po sabi ko, during weekends, kaya pa rin ko yung pastoral lamang. So, nag-volunteer ako sa prison ministry. So gabos na ako yan, na jailig sa Albay, pigamisahan ko, pag weekend, Saturday, Sunday, pigamisahan ko yan. Ngunyan lang na pag-lockdown na natunong. Oo. Kaya, I was quite busy with them. Oo. So, at the same time, sabi ko, ano pang gibong ko? Talaga kung dahil kong gibong, mabubuha ka. Oo. So, I was praying to the Holy Spirit what I should do. Kung sabong sa kuya, why don't you start writing? Pero ako sa nakaya, no? So, ang iniba ko, I started sorting through my files, no? So, sinurat ko kayo. Because I had the habit of, kung anong sa mga speeches ko, mga homilies ko, puro ko sisurat. So, I've been going over them. So, it was giving me ideas, you know? So, I started, again, writing, one book after the other. Sa ko na naka-anong na ako. Ito, this is the first pen, naka-anong na. Ngayon ay kapito, igong kaparasabi sa ko, Bishop, magsulat ka yung biography mo. I don't believe in autobiography. Garo mas na ako, magabuhat ka sa kong bangko. Sabi ko, no, I would rather write something about the pastoral work of a priest, of a bishop. Ito ang pinag-ibang kong kuyanganan. So,
this time, I prepared my 7th book. Na it's a coffee table book. Ang masabi ko lamang sa Dios na I am very grateful to God. I'm very grateful to the clergy of the Diocese of Legazpi and also our faithful here, because they were very, very cooperative, no? And they made it very easy for me to work with them. And to tell you frankly, I really felt very happy while challenged by the big problems, but it was easy when all of you are there and all of you trying to solve the problem as one. Oh. Ina-experience ko kaya dako lang pagpasalamat ko sa mahal na Diyos. Pagpasalamat sa itong mga padi, gurang hoben, ang kanaklang kaning mga gurang padi, mga eskwela ko nga nga. Oo. Sagod ka ng mga faithful lang, mga leaders na sa itong simbahan, lay leaders ka sa itong simbahan, na nagtarabang sa kasinda, sa construction ka ng mga kanini, sagod sa pastoral work. Mga katiwala, itong mga tataramon ni Mamo Ping, nadadangog ko pa sa akong mga talinga. Very precious po ang sa kuyang pakikipag-istoryahan sa iya kay itong video interview ko sa iya duman sa Bethlehem last October. Balikan ta po itong mga salient points na pighiras niya sa Satuya. Na-ordinan po siya 1956. As in, kan last year, 64 years na siya sa iyang pagkapadi. Aram po nindo mga katiwala, yaon ako kay to duman sa Roma, kan nag-eskwela ako duman, kay itong magselebrar si Mamo Ping kan ika-50 taon niya bilang padi. Kay bako po kay to duman si Father William Santiago, kami po ang nag-facilitate kan mga travels kay itong pamilya niya sa iba-ibang nasyon. As in, naglibot po kami sa Italia. Yaon ako kay to duman sa pagselebrar kan ika-50 taon golden anniversary ni Mamo Ping. Hindi ko po yun malilingawan. Sa 64 years na sa pagkapadi, 45 years niya siya na bilang sarong obispo. 19 years sa Virac. Siya po ang pinakaenot na obispo kan Virac. 12 years bilang obispo kan Diocese kan Legazpi. As in, 15 taon na nag-star siya sa Bethlehem sa iyang retiradong buhay. Mga katiwala, 1991, kan nagadan si Bishop Sorra, ang dating obispo kan Legazpi. As in 1993, kan naging obispo si Mamo Ping kan Diocese kan Legazpi. Balikan ta itong mga contributions ni Mamo Ping. Aram ko po na kadakol asin data kayang bilangon. Pero base duman sa sayang istorya, ini po ang mga naguno ko. Enot, bilang chairman kan youth kan CBCP, siya ang nagformar kan youth encounter. As in, nakabalangibog ang youth encounter na ini sa bilog na Pilipinas. Kaya Mamo Ping, ang sa imong legacy, kay ning youth encounter, day mi po malilingawan. As in, padagos ang pag-encounter kan mga yusta por dahil sa magayunon na programa na ginibo mo para sa simbahan sa bilog na Pilipinas. Ani kadua, ang build niya kan Bethlehem Pastoral and Retreat Center sa Sugod, baka kay Albay. Kung sain, sa laog ng 15 taon, dumampo siya nag-star sa retiradong buhay, kaiba ni Bishop Liloy Kiambao. 1994, kan pinunan ang build kaya na pastoral center dyan sa Bethlehem. Ang sarong dakulaon pa po na ginibo ni Mamo Ping, among others, ang sa iyang prison ministry. Dakulon ako pong na araman na damog na mga magagayon na mga istorya hali sa tuyang mga amigo na kung paano
taon ni Mamo Ping an sa iyang buhay sa pagkamot niya sa mga preso. An pagpadara niya ki mga tinapay asin ice drop kan nagkwarantina asin day na siya makaduman sa mga preso. Mga katiwala, sarong ama na padagos na nagpapadaba sa iyang mga aki. Lalong-lalo na itong mga nasa laog kan preso. Mamo Ping, ang mga preso ta sa bilog na diocese da ikanungka malilingawan. Kang nakipag-istoryahan ako kay Mamo Ping, very proud siya na Father Vlad sabi niya, nakagibo na ako o nakasurat na ako nin anom na librong crumbs. As in, sabi niya, day siya naniniwala na magsurat kay autobiography. Para sa iya, padagos ang pagsurat kan ika-7 libro niya na entitled Crumbs. Ini mga tugang, mga katiwala, an man of action, si Mamo Ping Sorra, na pagkatapos kang pagserbi niya bilang obispo kan Legazpi sa laog nin 12 taon, dai nagingalo, dai nagpundo sa iyang pagtaokan sa iyang sadiri sa simbahan. Kaya, Mamo Ping, yaon ka sa samuyang mga puso, asin dai mi ka nungka malilingawan. Ngunyan mga katiwala, pagkatapos na nadangugtaan sa tuyang video interview kay Mamo Ping, dangugunta po ang mga tataramon kan sa tong namumuta na obispo, si Bishop Bong Baylon, kaining pangyayari kan paghali ni Mamo Ping. Dangugunta po ang mga sasabihon sa tuya, asin istorya ni Bishop Bong Baylon. Mamundo ang mga aldaw na ini sa Diocese kan Legazpi, nasa morning kita kan paghali ni Mamo Ping. Asin yaon po ako digdingon yan sa harong kan ama kung sa'y nakaistaran sa itong namumuta na obispo si Mamo Joel Baylon. So, Bishop Bong, both me po na hagadonan sa imong mga tataramon sa paghalik ni Mamo Ping. Well, Tsagabos, while he was that advanced in age, 91 years old na siya, and according to Kuyan, the records kan Catholic Bishops Conference digdi sa Pilipinas, he was the oldest living bishop after Sobrevillaz died last year. So, iyan ang Kuyan now, he is gone. And yung nga, sabi ko, despite his age, he was really up and about, he was doing things that Kuyan. Unfortunately, may na-discover na lymphoma sa iya, and Kuyan, so it was initially, Kuyan, diagnosed as stage 2 cancer. So nagkaigwaning Kuyan ng chemo session siya. In fact, nakasarap naman siyang session, and he was doing fine. In fact, he was telling me happily sa iyang, as far as he was concerned, na things were okay, magayunon sa results kan Kuyan, sa mga findings and Kuyan, and all that. In fact, sabi niya nga ni, the doctors are going to reassess me because it seems na ang Kuyan masyadong Kuyan sustained ng analysis niya na siguro something like that. So he was very happy about it, except that sabi niya that Kuyan, siguro a day or two after na nag-chemo siya, nawaran niya akong gana. And si Mamo Ping, I always, whenever I would visit him duman sa Bethlehem, Kuyan, yung maganahon, magkao, marpertihon sa Kuyan. Saka, and it was very... Bishop, ano baga siya, very lively? Oh, yeah, and health conscious pati. Sa mga kamote niya, sa mga gulay niya, basta-basta pa yan, minapakuha siya ng mga, maski carab beef. And all that. Yan, so istorya kan mga, kang Liman sa Bethlehem. nagkukuha para sa iya, na ang ikaw ng mga veggies nga ni Mamo, digdi lang sa nakukuha. Yeah, exactly. So it's very conscious about it. But then kan Kuyan, kan Lun, Martes na Banggi, nag-complain siya ng makulog ang bitis niya. So, yung Kuyan, left foot, actually, duman close to the toes, nagkulog da. So, sabi niya, he felt that it was a pain na he could not just carry through the night. So, nagpadara siya sa Kuyan sa hospital sa Tanchuling. That's where he was having his chemo and just mga doctors niya. So,
just to be close to them. Ito. And everything was fine. May private room, and then nagsabi nga ni Ellen, so nagbantay sa iya, saka si Alex na nagpangadyi pa sinda kan evening prayers, and he went to, on his own, he was able to walk around and went to the CR and all that. Bishop Bong, ining circumstances na ini, sabi mo, itong Bangging ito. bangging pa mo sa nagadaan? Iyo. Oh, iyo. The Tuesday evening, itong bangging ito. Kaya, and then, Monday na, in the morning, pag mata ninda, all of a sudden, may blisters sa bitis niya. Bako na lang talaga kulog ng kuya. Kundi biglang namula. Gangrene, tama. Na nagdiman sa bitis na ito sa lower portion kan sa iyang leg, close to the ankle, harugan sa palibot. Na, kuya, in fact, nagduman ako pagkahapon na. Pero duman na, observa rin din na biglang nag-iitom, and then there were blisters that were erupting. In fact, iyon na nga ito sa piglikan ninda, sa good eventually pinatos ninda sa bitis. And that was in the morning of Wednesday. And then, then later on, garong basta nagpara-deteriorate na siya. Ang nito, sa good na naaraman ni Father Joseph, inita si Father Joseph nga ang garong point person na pag-assign niya sa iya during this time, dahil tamid niya itong mga doctors na nag-take care sa iya, itong mga oncologists, itong mga... Anyway, nag-report ako, nag-text ako si Father Joseph, sabi niya, si Mamo niya nasa hospital niya, and he was complaining about this, and it seems niya itong kuyan, at sabi nga nag-coagulate daan kuyan dugo, then they are planning, in fact, to bring him to the ICU, and that was about 5 in the afternoon. So, I found time to go and see him. Sabi ko nga niya, bago siya ilaog sa ICU, kung ano man mangyari, at least makahuron ko siya, and in fact, iyon man sa pag-abot ko duman, mga around close to 6 o'clock, sabi ni Ellen, Mamo, tama-tama nga, tapi para hilaw kang niya ni Bishop Ping. Niya. O din, so sabi mo, Mamo, uni na si Bishop Bong, hiniling niya ako with a blank stare. And then he looked away. Sabi ko, he was So, really... di na siya, Bishop Bong nagtaam? Dahil siya nagtarap. Nakiuran sa iyo. Dahil siya nagtarap. And he was already, na-observaran ko naman, he was already medyo purisaw. He was already restless. Nagkuyan, uneasy na siya duman. He was fixing his blanket. He was kind of, basta his hands were moving and everywhere. And pag pinabayaan ko lang siya, nagkataon man ako na yaon duman si Dr. Adviento, she was looking at precisely sugang green itong darkened portion na ito. Dahil nagpaparadakula itong bako man talaga nagdakula, kundi nagdadakul pala itong blisters. Na-observaran ko ito during that time, more or less 1 hour akong itoon duman. Nagkarong madalion na nagkalat. So anyway, yaon duman. Then later on, kapag hali na Dr. Adviento, sabi giraray ni Kuya ni Ellen, Mamo, uning nga si Bishop Bong, mga paghahanap po bagang ini. That time, he looked at me more intensely and nagkuyan, manifesting recognition. Sabi na, pero but he wasn't speaking at all. He wasn't speaking. Dahil man siya mga tubes ng uso and all that, ikugas ang oxygen sa dungo, tapos sa mga swero. Pero dahil siya nagtaram, sabi ko, and I noticed nga na ang kuyang bloated ang tulak niya, butugon. Unusual ito because I never saw him with a large tummy. My tummy is bigger than his. He was also prim bagain ko yan. And so, ang garong slim, not notice ko, butugon. Unusual ito na ito. So, in fact, kinarawan ko siya, Mamo, natangan niya ko tatakula ang tulak mo. Mako nga niya ko itang dagong tatulukon tayo ni. He smiled a very weak smile. I knew that he was responding to my joke, and I wanted him to be of light mood and at least ma-distract siya kan kung ano man. So, but then pagkatapos kato, dain na naman, dahil siya nagtaram, and then he was back to his semi-sleep state. Mapiyong siya, kuminsan nagmamambol siya. In fact, ito nga naman, notice ko nagmamambol siya, and he was making signs with his fingers, araw kaya. Sabi ko, diba niya ako gusto mag-Santo Rosario? Tinaraman ni Kuyan, mo mag-Santo Rosario kita. Dahil siya nag-respond. So, halat-halat ako. But then, later on, when he was quite, yung uneasy and restless, sabi ko, ma-Santo Rosario kita. Dahil siya nagsimbag, pero he was aware that ang suggestion ko. In fact, kan magpanguros na kami, he motioned to do the sign of the cross too. So, he knew what we were doing and he was responding. Kaya lang dahil siya nakakataram,
Dahil na siya nakakuyan. And I think it was because of sitwasyon. Then, then in the middle, while we were praying the rosary, luminabot man si Dr. Kope, so sa gastro, yung ito, he was attending to that stomach. Sabi niya sa Bishop niya, dahil nga nag-function ang stomach niya, ang intestines. Kaya nga yaon niya dyan, so may stool, so pagkaon na likan, and then so air. Kaya ma-injiti niya kita, tangani ngayang ma-release lamang ang air digdi, tangani makaguro, ginawa siya. No food intake through the mouth, per orem, pero ngayayaon dyan sa swero. So he was writing down instructions naman sa nurse. And then paghali niya, so sabi niya, di ma-NGT na, idadaraw na siya, paluwas na, in a very short while. So tinapos mi Santo Rosario, and during the time, towards the end of the rosary, may nagabot na nurse, nag-BP siya sa iya, 80/60. And we were surprised na araw ka ito kumaba sa kuya. Sabi nga, sabi nga niya, natangit araw ka ito, dahil man ngayon nag-araw kasi kaya sabi na Helen, dumanso ang pag-iriba niya. And soon after, duminabot na sa tulong orderly, tulong lalaki na prepared him for the ICU, for the NGT. That was about 7 in the evening. Yeah. Huminali na ako. I wasn't going to, use duman. Naghuli na ako. Then everything, no communication, nagtulog ako. 4 o'clock in the morning, yaon si Father Joseph. Mga 5:30, nagtutok-tok. Raw tulos, iba sa sense ko kaya early morning, and it was lening niya si Mo. Sabi ko, it was so fast. Mga katiwala, nagpapasalamat po kita kay Bishop Bong sa pag-istorya niya sa tuya kan surrounding events kan pagkagadan ni Mamo Ping. Salamat po Bishop Bong, nakalaog kami sa istorya na yaon ka po duman kay ba si Father Joseph as in si Ellen. Bishop, salamat sa pagdaramo duman sa mga moments na ito na dahil nahiling kan publiko kung ano ang nangyayari kay Mamo Ping. Itong mga blisters, itong pagbutog kan tulak niya, itong pag-abot kan doktor, itong darahon ko sa ICU, etc. Mga katiwala, ulitin ko po na anbangging ini special. Wala po kitang commercials. Tanganin na tawantanin na oras ang bangginin pag-istoryahan tamanungod kay Mamo Ping Sorra. Sa ikaduwang video interview ta kay Bishop Bong, hihimati on taasin hilingon ta an sa iyang istorya manungod kan agi-agi ni Bishop Ping Sorra kan siya saro na huben na padi duman sa seminaryo sa Tabaco. Mana po nangugunta ang kadagusan kang istorya ni Bishop Bong Baylon manungod kay Bishop Ping Sorra. They explained to me na itong cancer patients pala na nagkukoagulate talaga ang blood, naglalapot, nagpupulot. As in yan ang tendency na mag-blockage, especially kung ang mga passageway, ang mga veins and arteries are very small and narrow. So tendency, ito nag-blockage. And sabi niya, and ang pinaghandalan niya, kaya nga nag-decide sila na around sa ICU, tanganing mas ma-monitor siya. Ang piktakutan niya, so embolism. Dahil ang clot niya yan, pwedeng magdalagan kung saan. And in fact, that's how he died. Pulmonary embolism and secondary cause ito. Respiratory failure. Sabi nga niya. So meaning, sa din siya nakahangos dahil naklag na sa iyang baga. Araw-araw kaya. So anyway, nganya ko nata tamariksiyon, human nga niyang pinggalas ni ko nata that fast. Well, in a certain sense, we relieve na dahil naman siya nag-suffer na marami. But it was so unexpected. Ito baga po na nagduman ako kan last October kasi sa pilot episode ko sa Hello Father. Very mobile siya, very lively, kaya pag nagbigay po tao kan mga tao na ano nangyari, sabi ko, di ko una-una si Mamo Ping biglang mabagsak ang... Yeah. Oo. And during the time, Bishop Bong, by October,
Di pa nakakaalam na may cancer pa Di siya. itong suko nito. In fact, ang saro sa mga kaya ko siyang gusto, ara mo man ininapig sabihan ta ka na ma-tape, ma-video ko sa iya. Dahil taigwan ng ongoing program kami sa CBCP website na kuyan itong narito ako kaibigan mo, kan Prison Pastoral Care Commission. And because all these years he had been doing as a retired bishop, he was doing all this ministry among the prison kundi yung mga ano nga kini sa diocese, sa mga PDLs na. And I wanted to, because sabi ko, very unique ini na sa ko mismo retired siya pa. Nasusupukan niya ako minsan, nakukonsensya na he was the one who was taking care of this ministry that otherwise I would be doing. Pero I was happy that he was doing it because he was keeping himself busy and he was happy to do it. So yun ang ko na. Because imagine, every week yan maglilibot siya from the 3rd district down to the 1st in Pasiring Digdig. And na-attendiran ko lang ini yung provincial and city jail na, which is very few and far between ang mga times that I was going. So, I was really happy that he was doing that. So, iti-tape ko, tanganing igwas kami ng special episode Para sa iyo. Dahil na nangyari. Bishop Bong, istorya mo po kami kan sa imong pakamit kay Mamo Ping. Well, I first met him sa minor seminary. Kan maglaw ako kay 1996. Kaya ba na ko ni si Father John Barquez. Itong ko yan, mga nagkakapirang mga classmates ko. Si Father Momoy. Yeah, we were classmates. When you say paglaog, seminarista ka pa sana? Oh, seminarista pa ako. Okay. He was ko yan, 1966. Okay. He was already ko yan, and he was, I think, 2 years ahead of me as professor. I mean, teacher sa seminaryo. He was our school principal. Ini si Bishop Ping. But ang sarukan, in fact, yun yung gusto ko as I'm reflecting on what to say naman sa final mass, kanin ko yan, is saro sa mga big memories ko sa iya, or I mean, strong memories ko ito. So, he used to play tennis with Mamo Liloy. Yan ang mga makusog ng mga players kito sa seminaryo because that was the more popular sa mga professors. Siyempre may basketball naman pero sa mga seminarista ito. Pero sila, they were playing ko yan, tennis. And I saw in him my father who loved to play tennis. So duman na, mintras na day ako sa harong, he was kind of the father figure na ikaw naman sa sports ko yan, and then very articulate, smart. He was the one, he and Bishop Liloy, I must say, were the ones who taught me right English, itong so, mga ko yan, sa mga pag-appreciate ng literature and all that. And sinda nagpapakwento mo, papatinugo kami sa stage during lunchtime and then magdi-deliver ng mga declamation, declamatory speeches and all that, mga ko yan. So, itong kanito, so excellence baga ni sa academics, yakong lumangko siya na ko yan ang nag-stick sa kuyang sa iya. Please bring us to that your memories na ipahiling mo sa muya si Mamo Ping when he was a principal and a young priest. Oh well, sa gabos ang so excellence nga ni kan sa iyang kuyan, sa iyang sa pagtukdo, itong so sa kuyan sa itong composure niya, itong so mga pagtutukdo niya sa muta. Siyempre in bilog na community ang nag-aadal kan they would have any turntables and mga kuyan plaka na papadangog sa samo tanganing mga kuyan kamekano. Siya iyan itong so kaya ang kuyan mo ang pagkamig ko sa itong so academic so person na nag-i-invite sa imo to excel in what you know and what you are especially and academically. So Bishop, ang pigapahiling mo sa samuya mo niyan, so very cultured talaga siya. Sa ayan. Highly cultured. Yan, sinda, ayan. Ito mga padi ka ito, ang bako umaga sa pagkumparar sa mga ang generation mo niyan, kabali na ako dahil I myself was a professor, professor and teacher in the seminary for several years. Pero talagang yaon naman mahiling itong so excellence kay mga pading inina. Kuyan, and culture, tukdang kami kay ito, gabos na kami kay ito. So manners, even manners, everything. And yan ang nanonood ko, and I appreciate that from them siya and Mamo Liloy. And of course, mga ibang padi na some of them had already gone ahead. Monsignor Ping Molina, itong kwena ito, sindahin ng si Monsignor Ralph Salazar. So, yan yung mga kwena ni mga tao na garing yun yung naghubog sa samuya to be confident with what we are. Even to dare to be rebels in a certain sense. Eventually, mangyayaring araw kaya. But they never judge us negatively about itong mga kwena ito. Because they were inviting us to really to discover who we are and to be comfortable with that. And of course, it was also during this time that the church was undergoing upheaval.
it was the time of the Second Vatican Council. 1965, matapos ito. Kaya 1966, we are already celebrating Mass in English. Maski, for the most part, Latin pa ito. So, kaya So, Bishop, ang gitara mo pala sa Muya, so paglaog mo, talagang so transition of the church pala from the old to the new Vatican at 1965. Kaya itong ganito was both a very wonderful time of kuyan discovery, of being introduced to new ways of kuyan celebrating The liturgy most the especially. liturgy especially. Mamo passes eventually when Bishop passes to take over after Bishop Ariola died. I think it was in 1971 and 69 daw ito. Yun ito so pas ko yan changes in liturgy, ining mga Bicol na awit, ining mga translation niya sa kanyang New Testament. So marahay na bareta baga para kimamo ko yan ni Timoy na pasi. So anyway, si Bishop Sorra was that. And those were the only few years that I was with him. He was with us na narumduman ko dahil ta eventually nag-adal siya sa luwas, sa nagpa-US siya. And then ako man, nag-college na kami, Digdi sa divine, iba nang itong totally different atmosphere. And so, I would meet him again already as my bishop. Mga katiwala, salamat nun kay Mamo Bong sa iyang pag-istorya sa Tuya. Dumanta na hiling na si Mamo Ping Palan, sarong ito su principal ninda kan si Bishop Bong, kay ba si Father John Barques, saka si Father Momoy, asin iba pang mga parita ngunyan, mga first year high school pa sa nasinda kan paglaog sa seminaryo, asin si Mamo Ping iyo ang sa indang principal. Nahiling ta duman, kung gura no ka cultured ang pagkatawo, highly cultured ang pagkatawo ni Mamo Ping, kung paano sinda picturoan ang mga seminarista kay itong panahon bako sana sa kawat ki lawn tennis, kundi itong pagdangog ki mga classical music asin kan mga proper etiquette. Magayonon po na madangog ta ang mga siring na istorya ta pag nag-iistorya kita ki mga araw kayan pigbubuhay tagiraray si Mamo Ping. Kaya magayonon ang bangging ini na pag-istoryahan ta si Bishop Bong Baylon mismo ang nagtataonin na dakulang witness pagpapatutuo kan sa iyang pagkamidbid kay Mamo Ping. Manapo ta dangugon ta ang kadagusan kang istorya ni Bishop Bong manungod kay Mamo Ping. So, Bishop Bong, naugma kami na madamog ang istorya mo first hand Time to change and yes. Siguro po adjourn. Pa akong obispo kan so maging Kuyan Giracha because he became bishop in 1993, but I was not here during that time when he was dahil I was already working with the Apostolic Nuncio during that time sa Manila. In fact, sa ini sa mga maybe it's a different story altogether kung paano ako nag-stay man doon sa nunciature na when you were being prepared as a bishop. well, only God knows kung araw. Basta I happen to be the Assistant Secretary General kay ni Bishop Carino sa CBCP. And after my term there, nagbalik na ako sa Naga, ang turo, inapod girare ko dahil may bagong nunsyo na nga pinatabang ako ni Archbishop Legazpi, who was the president of the CBCP then. Pinabalik ako sa Manila. And then that's why I got into them. Because sabi niya, ikangeda, kung midbid mo nga mga obispo, and this new nuncio wants to know the bishop of the Philippines, the bishops of the Philippines, and you are a very good link. So anyway, to make the long story short, eventually, nagadan si Bishop ko yan, Sarte, in 1991, November ito. Then, it took quite a while bago nagkaigwanin bagong obispo. 1993, nag-take over si Mamo Ping from Virac. And during that time, Mamo Liloy was the administrator, if I'm not mistaken, or was it Monsignor Salazar? Basta, administrator digdi. Kuyan mo, yaon ako, nagpagbalik ko 1995 pagkatapos ng World Youth Day because that was the promise of the nuncio to me na mabalik na ko. Gusto ko na maguli. Okay, after the Holy Father ngaya goes home from the World Youth Day, because it was a very big event. Imagine, nasa Nunciature, nasa sentro kang Gabos.
So, ipinauli niya na ako. That's when I met again Bishop Sorra. And again, what I knew of him was a very accommodating bishop. Of course, others would have their own share of knowing him because he was really kuminsan, very demanding and strict kuminsan. And with his ways, bako man talagang strict na. So, di mo nagsasabot, kundi when he sees something, he works on it and then which is why we are like this as a diocese. We are so, advanced and we have a lot of privileges having, and through his leadership. Anyway, So when you came back, Bishop, itong Paris Priest ka dyan sa Biga. Iyo, ginigo niya akong, bago ako naging Paris Priest, pinakakay niya muna ako sa Bethlehem. Ito mas inot na ko yan. Garo man sa na director kan Bethlehem, it was just starting to ko yan sa my sister Gemma. Siguro sa re-entry mo. Oo, paano, they needed somebody to take care of ko, whatever it was. And gusto nila nga ni Gwaning Pali duman na magpapadagos kan so sa retreats and all that. But anyway, sabi ko, I need a parish because that's what the nuncio was telling me. You should have, today pa akong paroky kayo. I was seminary professor, teacher sa minor for 4 years. 2 years ako sa Naga pagbaligo. Nag-aadal ako sa... Bishop, nakaibata ka sa major seminary kayo. Yun nga, yun ito. Nagiramdaman ko kayo sa photo exhibit mo. Anyway. Iyo, tsaka so mga borbonsay ko kayo. Bonsai po. Hindi mo ako nakaunod mag-bonsai. And then, pagkatapos ka ito, hindi nagbalik na ako digdi. Naghagad ako. Sabi ko mo, pero kung itatawa mo sa Kuya Pastoral Center and Bethlehem, mahagad ako kaysa day sa nagparokya. But I need a parish to run. So anong yung gusto mo? Ganyan ko sa day. Ganyan ako, like Bigaa. So ito tinaon niya sa ko, and Bigaa. Because it was very small and accessible digdi, so etc. So that's why I got. And ito ang naano ko sa iya, he was accommodating, he understood what I was kuya, no, sa batawa out, and so taon niya sa kuya, so mga nahiling niya na capacity ko so, sa family and life. Nagpining, ano nga rin kani, so ano na yung grupo kang kuya kan sa marriage encounter group digdi, so family and life, and dito nga ng Bethlehem, and then itong sa Bigaa, sa pastoral ministry. So that's why, and I felt this was the second ko is very supportive bishop. So sa kuya, at least itong mga efforts ako, anything that I felt na hagadon ko sa iya, hindi niya ako deny. Sagkod na ito, of course, about 2 years lang itong kuya nito. Then I was made bishop, and I am sure he was instrumental in me becoming a bishop. Na rumduman ko nga nito so kuya, because there's supposed to be an embargo in this period na bago mo i-announce sa public ang nakaigong obispo. Okay, so kay itong kaya sabi ni Nuncio sa ko, di mo nga ipagsabihin na naging obispo ka na. Ang kaso, may amiga ako kayo so ama nagadan sa kuyan, sa Capiz, nagduman ako during that time. So sabi niya sa ko, piga ako muna pero nasa Santo Papangya ko na ako kanya uday. So yaon ako duman sa Rojas when the nuncio called me up at 6 o'clock in the morning. Sabi niya, okay, you kuyan, okay ka na, ano nga rin kani, you have been designated as Bishop of Masbate. So inot ko siyempre tataraman si Mama. Si nakulaon ko yan. And I forgot all the time na paguna ko itong 6 o'clock na itong kaya, 6 o'clock in the morning, ito pa lang 6 o'clock in the evening dahil alas 12 ning udto i-announce sa Roma itong official announcement na ako obispo na. So 6 o'clock di, sabi ko, yun ito di, 6 o'clock announce na, tinaram na sa kuno obispo ako, budang ko si Mama. Niya ko, Mama, ikaw ko ning kyan. Siyempre, ugmahon siyang marais ko, sayang, hindi nga si Papa mo, tadi nga ni si Papa. So, sige, ganyan ko, Mama, sige. And then the next person that I would call, so was my bishop. Sabi ko, Mama Ping, salamat nga niya ko, araw ko. Ayan nga, sinabihan ka na nga inunsyo na ko, di mo muna nga ipag-anunsyo. Sa pag-una ko nga ko, pwede natin, ay di nga yung pag-alas ito. Sisa nga sinabihan mo, si Mama nga niya ko, sisi, nga ito, big sabi, hindi nga niya ko, 10 kami magturugan. Sabi nga, ano bang maginibo ko? Siyempre, kalat na kayo si Mama. Sa good, anyway, even to this. So, ikadong memory ko sa iya na, he was really a father to me duman sa time na ito. And what I really like about that, yung second encounter ko na I became parish priest and became bishop, he saw to it that I would be familiar with the ways of kuyan. In yung fundraising,
Sabi niya, okay, pagkatapos kan ordination mo, sa kuyan, idigdi, tapos installation, we will find time for us to go to Germany. I'm going to accompany you to the different funding agencies. Because ngayon, Sinda, it's not so much the name, it's the face. Pag namin bidang kaya, kuyan, kung may personal ano na Sinda sa imo, mas mapapadili ng yan mga kuyan. And in fact, that's how I got, sa mga vehicles ko dumata, di ako sa kuyan. Ikaw naman lumang winalat sa Bishop Bong, Mamo Ping was the one who oriented you. Yeah, and he accompanied me Accompanied you personally in Germany. Kaya ba kayo si Tuning Claudio, kaya kanin Diyos si Tony. Naglibot kami. Iniba niya talaga ako because of course, this is the new bishop of Masbate. You help him. Sabi niya naman sa Misyo, sa Aken, sa Miserion, all the way to naman sa Roermond, sa itong naman sa kuyan, sa in Holland, sa kuya Netherlands. He really showed me around. Aside from the fact sa mga friends niya duman na kuya. So, Bishop, aram mo, Bishop, aram mo, yung ipig-istorya mo sa mga, ang hiling ko kayo ni, gari baga so ama, exactly. na nagtuturo sa akin, na naging bishop na. Ito so, image ko kayo ni, si tatay ito nga ning sa image ko kay Papa na, si alalayong kinita nga nito nagkakula ini. The father in him was so pronounced in those first years na kuya. And then so mga homilies niya kanina sa kuya. So binunyagan, he was quoting the Holy Father in another situation. Ito, binunyagan ka na niya. Hindi nga baby bishop sa kuya. Anyway, so that's the next episode. Mga katiwala, siguro po na hiling nindo kung gurano ka interesting sa tuyang pakikipag-istoryahan kay Bishop Bong Baylon. Naguno ko duman sa iyang pag-istorya kay itong pagiging instrumental ni Mamo Ping sa pagiging obispo ni Bishop Bong. Ito nang sarong ama na nahiling niya na sa iyang aki, saro ng obispo. And the father in Mamo Ping oriented, accompanied, and introduced Bishop Bong to the different funding agencies in Germany, in Holland, and around Europe. Sabi ko nga ni kay Bishop Bong, pagkatapos kay itong interview ito, na sabi ko, Mamo, ang hiling ko sa pigibo sa imo ni Bishop o ni Mamo Ping, ito nang nadangugta sa Book of Deuteronomy na kung paano turuan kan inang agila an sa iyang ugbon sa paglayog. Sa pagtukdo niya sa iyang ugbon na maglayog, piglalaag niya ang ugbon niya dyan sa iyang abaga as naglalayog siya, kaiba kan sa iyang ugbon dyan sa iyang likod. As in pag-ready na magkampay, bibutasan niya, alagad yaon manggiraray siya dyan sa irarom kan bibing agila. Mga katiwala, anong gayon kan istoryang ini ni Bishop Bong kung paano siya pig-alalayan kan sa tuyang ama, kan sa iyang ama na si Mamo Ping. Very precious po ang mga momentong ito na nadangugta hali mismo kay Bishop Bong. Mana po dangugunta ang kadagusan kan pag-istorya ni Bishop Bong manungod kan sa iyang pagkamidbid kay Bishop Ping Sorra. One thing that I appreciate to Bishop Ping is he never meddled into the pastoral way. We should remember that he was the one instrumental duman sa having our first diocesan synod. Yeah. But I felt that, and this was what I did in Masbate, so pastoral assembly was needed, the synod, because the synod was about doctrines or the policies, translating it from the teachings of the church, kung paano magpadala ng simbahan. Pero itong so pastoral orientation, so trust, kung paano ini translate into the daily living and relationships kan mga communities, kan simbahan, in our present time, ito ang importante. Kaya ito ang sasaguton kan Diocesan Pastoral Assembly. And it has to be repeated several times. And in fact, this year we're going to have our third DPA. Because, siyempre, ma-evaluate kita kung paano tapig translate itong mga katukduan, mga doctrines and policies kan synod
sa tuyang oral daw na pagkabuhay, sa relationship ta, so paano kita nagsisimbag sa presenting panahon, ining mga calamities, ining all these disasters that are going through, pandemic and all that. So, magiging responsive ang simbahan kung we continue to reflect on what we are doing in the concrete situation of our life. And So, Bishop, isang sabi mo sa muna, they siya nag-medal. Yun yung kuyan ko nga na siyempre kadakol akong kuyan na ideas, nagsishare ko of course he would come every now and then, but I never, not in my entire life with him here, that he would say, "Bong garong pwedeng baguhan mo yung kuyan na yan, garong susubid." He was very supportive. Of course, I am sure he had his own ideas kung paano pero he respected me. Wow. And even to the point saying, yes, Arukeni, kung anong yaon pwedeng matabang niya, namin natabang siya sa ko. Of course, he has his little word naman sa Bethlehem, and we provided him all that space naman sa kuya because duman at least yung nga nito makabili siya duman. And thanks to him, the prison ministry in the diocese had acquired a particular color because of his ministry. And I really am grateful, forever grateful sa iya. Kaya itong time na tinaw niya. Even to the point kaning kan last Christmas, na dainak siya nakakalibot. Ano ba, napapadara ba siya kung mga tinapay sa mga prisons? Just to be able to tell the kuya na he cares for these people. And yun, and that is the third thing that I would like to remember of him. Na even sa background, mahiling mo yaon siya, supportive, but never, or ever respectful kanin ko yan. Siyempre, aram niya. Tapos sa panahon ko, pabinong tayo, iniaki ko. Wow. So, iyan ang kang sa iya. So, and then, So para nga ang linggo Bishop, he receded to the background. Tapos, sige, ika na. Yeah. And ang bakumad kasi di ko sabi na this is happening in other places na it can happen that even with that, and the bishop can still, influence. In fact, sabi, I remember very well Archbishop Legazpi, God rest his soul too. Pag-transfer ko sa kuya, sa Masbate. For a while, ang Bishop Iligan was staying with me duman sa residence sa Kuyan. And sa Masbate pa lang, bako naman duman sa residence, kundi sa Mobo, the neighboring town, which is just about 4 kilometers away. Pero sabi ni Archbishop Legazpi, bakit andyan pa niya si, hindi naman niya sa Ayoko, pero pauwiin muna dito kasi nandito naman siya. We have a place for him here sa Naga. Kasi alam mo, Anya, iba pa rin yung kapag nandyan yung presence ng obispo. Kasi kahit anong gagawin mo, talagang, you will be aware. Or at least, aware ka na. Ano yun eh? In fact, may saro akong experience naman na Mamo, iligan man ni God rest his soul. Kaya Dios, experience na pagkadigdig kay Mamo Ping, suminunod pa nga niling advice ka nunsyo. Ito bagang second year, third year, fourth year na seminaryo na lang, first year, second year, inali na, tanganing sa seminaryo yun lang ito. Apan that when ito manunsyo, tapos yaon ako duman when he decided, yes, sige nga yan. Ginibo niya ini, but it didn't work. Pero sa kuya, ang paghiling ko pa, because I was in the minor seminary as a teacher and spiritual director, I knew na sa consequence kan, halawig na panahon, sa kasusayang an effort, nagpaparagasto kita, di ito. Yes. And we have a minor seminary in Masbate. Sabi ko, one day, ano ganin ako kung sirahan tanin, i-pace out tanin ining minor seminary? Magastuso din niya ako ita, bako kung kitang dakul na kwarta sa diocese, sabi ko duman kay Mamo Iligan. Sabi maray siguro nga pwede man, pero nga paghilingon tangya kung ano nga mga kwento. So, in the course of our conversation, I suddenly realized na an inot na requirement sa iya kay itong kadibong siyang obispo, magpatindog kay minor seminary. Imagine, rurong pagong ko sa atubang kayo mismo kayo ning nagpagal kayo ning patindog ko ng maray sa nagdumang ko mismo na-realize, sabi ko, ay, sabay ang ginako mo, siguro kayo po ang pag-isipan ko naman. Grabe ito pa, wait ko, makulog ang buwan kayo. Salamat sa Diyos. Anyway, I'm happy that I didn't ko yan, close it down. Anyway, so balik na kita kay Mamo Ping. Kuya, iyan ang kuya niya sa kuya na, so ever supportive sa kuya. But he withdrew to the background. And always, and I will respect that for that. I saludo ako kay Mamo Ping sa bagay na. Mga tugang dakulang kamunduan po na binayaan na kita ni Bishop Jose Sorra na gadan siya kasud mang very early morning, midnight, ang deklarasyon pa ng hospital kan sa iyang paghali sa tahaw ta. As in, aram ta na halawig na panahon naglingkod sa tuyang obispo digdi sa tuyang diocese sa itong lokal na simbahan.
kadakol siyang ginibo sa sato. Di ko na po enumerate on ngunyan. Ang ano ko lang is we will always have wonderful memories of Bishop Ping. I personally would have siring kan mga hiniras ko digdi. And ang mamundo na mahalik na siya sa taho niya to. Maski nga ni aloy na siyang nasa background kan sa tuyang simbahan, kan buhay kan simbahan dahil nag-retired na nga ni siya. Pero itong sa iyang kuyan, so spiritual presence niya, sa iyang influensya, na we can still come to him and visit him, well, later na magangyari yan, and he will just remain in our memory. Pero iyo po ini ang kuyan, ini ang hagadong ko na, let us keep him in our memory, and we should have fond memories of Bishop Ping. Of course, he had his own share of difficulties and shortcomings. Kadakol sa mga narumduman ko, I'm sure narumduman nilo, halawigon siya minasermon. Pero ito man ang itinukdo niya sa satuyang mga tataramon, nagtanom sa satuyang puso, nin katotohan, nin kagayagayan, asin nahiling taan kagurangnan siya sa iya. Kaya ngunyan po na naghali na siya sa tao, girumdumon ta siya sa pamibi, hilingon ta ining satuyang buhay na it would have not been like this kundi si Mamo Ping. With all the sacrifices and the leadership and the commitment that he had manifested to us as our bishop for 12 years, digdi sa diocese, is more than enough for us to remember him. And we remember him with fondness to the Lord. We pray to him. And sa Martes po, dadarahon misa sa Birak, taduman siya ilulubong, ulitaan siya ang inot na obispo kan Birak, kasi nito pong Birak na ito ang pinatugdok ang siya po ang inot na inapod na maglingkod duman. Kaya maninigo lang po na duman man siya magpahingalo sa iyang inot na lokal na simbahan. Pero magdadanay pong mawawalatan memory niya digdi. Dahil man siya digdi physically ilulubong. Pero ang kadakol na mga memory asin magayuno na kuyan experience yang itatanom ta sa satong puso sa ngaran ni Mamo Ping Sorra. Ilugo diya na magdanay. Asin yan po ang magtataoning kagayagayahan, kaugmahan sa sato, apisar kan paghalit niya. Eternal rest grant unto Bishop Ping, O Lord, and let perpetual light shine upon him. May he rest in peace. Sa ngaran ka na masinaki as in Espiritu Santo. Amen. Salamat po sa Sendo. Mga katiwala, bot ko po na personalmente magpasalamat kay Bishop Bong Baylon sa magayuno na pakikipag-istoryahan niya sa satuya niya na banggi na kumbako sa iya, dayto na dangog itong mga istorya niya manungod sa iyang pagkamidbid kay Mamo Ping. Bishop Bong, sa ngaran po kan Veritas TV Legazpi, asin kan sa imo mga aki sa bilog na diocese kan Legazpi, salamat po sa imong magayuno na istorya. Binuhay mo ang alaala, ang mga memories ni Mamo Ping sa Samuya. Mga katiwala, pagkatapos na nagadan po ang si Bishop Ping, nagdumantulos po ako sa Bethlehem, as in pig-interview ko ang mga tao duman na nag-ataman sa iya. As in, pagkatapos po kayo ito, in-interview ko man ang nagkapirang mga tao sa cathedral as in sa chancery. Mga tao ini na nakapalibot sa pagpadalagan ni Mamo Ping. Kan siya pa ang obispo kan Legazpi, as in duman sa Bethlehem, kan retirado niyang buhay. But ko po na ipahiling sa Indo ang mga videong iyan sa masunod na segmenta kan Sabado Nights with Father Vlad sa masunod pong Sabado. Mga katiwala, ini po ang mga schedule kan sa mga masunod na aldaw. Ngunyan po na sa January 22, ang third vicariate po. January 23, ngunyan, ang second vicariate. Sa January 24, ang mga religious. January 25, sa Lunes po, mamisa ang first vicariate. As in, sa January 26 na Tuesday, iyo ang farewell mass ni Mamo Ping. Iyo man ang day of mourning kan bilog na diocese kan Legazpi. As in, sa aldaw man na iyan,
ihahatod sa tabako, pier, ang bangkay ni Mamo Ping tangani na ihatod duman sa Birak. Duwang grupo po ang maiba pasiring sa Birak na mga padi asin mga amigo, mga pamilya ni Mamo Ping. Ang enot sa January 26, pandua sa January 31. Sa February 1, iyo po ang alas 9 ang aga, iyo po ang funeral ni Mamo Ping duman sa Birak. Pigpaliwanag sa tuya ni Bishop Bong na dapat po duman ilubong si Mamo Ping sa Birak ta siya ang pinakaenot na obispo kan diocese kan Birak. Mamundo kita sa mga aldaw na ini. Data na mahihiling physicalmente, si Mamo Ping na pinadaba kita asin ang diocese kan Legazpi. Siyempre, padaba taman siya. Alagad mga katiwala sa satuyang kristyanong pagtubod, nauugma kita. Igwana naman kitang sarong tao duman na mag-i-intercede sa satuya, magpapangadji. Tangani na maging kairiba tagiraray siya sa satuyang pagbaklay habang siya yaon duman sa harungkan satuyang ama. Mamo Ping, salamatunon po asin din nagtatapos digdian sa imong istorya. Sa lambang pag-istoryami kan sa muyang mga memorya manungod sa imo, pigbubuhay mi ika sa tahaw mi. Kaya Mamo Ping, sa bangging ini, asin sa arual daming pamumuhay, dai mapundo ang samuyang pasasalamat, asin pagsaludo sa imong kadakulaan, asin sa pagtaumokan sa imong sadiri, sa samuya bilang obispo kan Legazpi, asin sa imo bilang ama sa simbahan. Eternal rest grant unto Monsignor Ping, O Lord, and let perpetual light shine upon him. May the soul of Bishop Ping and all the faithful departed, through the mercy of God, rest in peace. Amen. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, an Ama asin Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Ako po si Father Vladimir Echalas kan Society of Our Lady of the Most Holy Trinity. Ini ang pilot episode ta kan Sabado Nights with Father Vlad. Magrilingan po kita giraray sa masunod na Sabado, alas 7, sagkod alas 8 ang banggi. God bless you po, asin salamat. Ini ang Veritas Legazpi, Radyo Asin TV, katiwala sa katotohanan.